Hi guys. Good morning. You get lot that chicken dance. Masak apa bos? Masak bos lah. Ah bos. Ni kemanduk nasi goreng. Keluar nasi goreng guys. Nasi goreng lah. Wah, seh. Sedapnya. Okey. Okey ni tia. Okey. Hi guys. Jadi sehari tau berapa hari bulan sehari tu? 12 hari bulan 11 tahun 2021. Hari tu hari 5. Aku sehari tu kan nganjung Inatil ke klinik bisa appointment doktor. Balik kamera lo. Hai. Hai. Hai Til. Hai Til. Hai. Nganjung Inatil ke klinik. Uh, ba klinik uya. Udah nya inai ya ngambai ya kia lagi. Laban nya ada orang buan ba rumah. Jadi ada ambai orang Til ambai orang jadi lagi yang kau inai ya balane yang Nyadi inai enda nemu udah tuai ke klinik legai tuai tu ka suping uhh ka ngiga hadiah birthday inai 15 hari bulan birthday inai hari satu uhh birthday mak ku. Uhh da nya lagi aku pen lalu ka nguji ngagai uhh pusat pemberian vaksin laban semak klinik uya dia bisi sitai uhh ba dewan suara. Aku enda nemu lah bisi orang madah ulih walk in aku bedau bisi appointment jadi aku ka kiak lah ngamat kia enti meh ulih walk in aku pen ka ngambi booster dose lah lagi dose ketiga jadi ditu kita drive dulu lah nuju ke poliklinik uya. Jejeng. Okay, bye guys. Mhm. Hai guys. Jadi diatu aku benung ngantai inetil ba klinik uya. Uhh til tadi udah diambi uhh kek enggau indai iya. Chak bye til. Kawan akai deh. Bye bye. Bye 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 bye. Neh, apa? Bukan labu. Hmm, lawa dah je eh. Bye bye. Bye Tia. Ini ya, ada baik orang ke Lanang. Lagi naik ya buan ya din. Hmm. Jadi dia tahu kita ngantai lah. Ngantai netil keluar klinik. One eternity later. Hai guys. Uh, baru dah ngambil netil dari klinik. Lama mengantai. Cuma 2 jam mungkin. Hangat. 232 lama dah. Umur baru 30. Macam-macam penyakit. Eh, sedih sedih. Kalau maya makai ubat rasa sakit guys. Aku uh, puji Tuhan lah. Nak makai ubat nadai penyakit. Orang selalu makai ubat nya mayuh ga penyakit. Eh, dia tu nuju agai Dewan Suarah tu kan nanya sida iya ulih kena walk in. Kena ulih enda ga pulai jalai bukai tu ulih. Lalu bejam tu lagi sedia aja ri. Okay guys, bye. Okay guys, kita dah datai ba Dewan Suara. Oh, kalau tak ada lah. Muak bos. Ngantuk bos. Ah, lelah. Pai nanya kita ke deriba. Ini Dewan Suara guys. Jadi tuan dia akan nguji dulu lah, nguji nasib. Tu orang ngasuh walk in. Nah, lagi update baru lah, nak mai kamera. Ngai ke dano orang. Ku dah dano orang rekod dalam PPV tu. Mu malu dano Cina. Ni kembai semua. Jangan gambar, jangan ambil gambar aku Cina. Ni aku kemalu. Okay guys, bye. Okay. Nguji kena nguji ke nguji nanya lo. Tenu ya. Oh, sampai pukul 3. Okey, okey. Thank you, thank you. Nadai kia nganti hari Isnin baru bisi walk in ku iya diatu pulai aja lah. Ka ngemai lalu yang nyalai nyalai. Ka makai ku iya apa. Ku apa meh tak ku ngai madah. Hai guys, uh, jadi misi ku nak berjaya. Niki ke atas betemu enggau bepansa enggau doktor siko lah yang madah uh, nadai walk in. Ko iya mula-mula jadi ku nanya, oh sigi nadai walk in kah? Ukai ko iya ga sampai pukul 3. Jadi sebenarnya sida tutup pukul 3. Ni ditu jam udah pukul 4 dah laun lah sida ke benung packing nya sida udah pulai. Jadi hari satu lah ko iya hari satu bisi hari satu ga nguji nganjung diri ngiga booster dose baru. Jadi ditu nganjung diri bejalai lo lapar guys ka makai. Nama tengah hari tu rumah enda beri bini makai nya lapar. Enda ga mau bini. Peda kita. Ya. Ngena utai aku simpan dalam tu. Ya meda lenyau. Baru temu ku tadi. Dini Ba bila pa. Ka makai guys. Lapar guys. Jadi ku suggest lah nanti kita ka ke klinik ila apa ka sebelum nurun makai dulu lepa mah perut. Ke parai. Nya begeriok kan perut tu. Okay guys, bye. Bye guys. Bye guys. Makai dulu au. Dah lah. Ribat ku guys, biar enda biak bai. Aku nuchi kereta. Nyadi ku ngai ninggal ke biak laptop dalam kereta enggau biak kamera. Ngagai desko guys, ngiga hadiah ke mau. Tu meh mall paling besai ba Sibu. Ke sigi tu aja. Sedih kan? Nah beli ya. Dini tu makai. Ini belakang. Udah makai tau. Hai. Nama udah yang tu? Aku makai asai asai goreng seafood. Teh Okey. Yang gidin pun udah ada. Udah kelapa kering. Ini nemu yang. Nemu dah air kelapa ke tapi nemu dah teh siping bijak. Bijak, bijak. Orang curi asik guys. Tunggu dah nasi goreng tom yum. Nasi goreng seafood. Nama nasi ku pucat ko iya ngorder nasi goreng seafood. Kan raban ramai. Nyamai? Okey go. Tau go. Okay guys, kita makai dulu. Bye. A few moments later. Licin guys. So kita terlalu nambah tu. Nyamai? Nama nambah? Ini. Ke membazir. Makai dah kena, kita kita kena juga hadiah. Okay, bye. Oke, proses mencari miga. Ayah, apa-apa masalah atas itu aja. Masih dekat Oppo besar. Oppo, oh, Oh. sama. Oh, sama gede. Okey, okey. Ambil dah. Kita mau warna apa tadi? Ah, biru ada Diamond kah? flare. Yang Macam warnanya. diamond flare. Oke. Padahal pusing lah body ya. Oh, Pusing lah. Eki, sana boleh video drop. satu. Sana masih ada diamond flare punya. Dia nak card tu cash? Debit. Okay, tu ambil debit. The free gift, huh? Free gift. Water bottle. Tak boleh kita. Ah. Berdesko tu. B21 ini. Berhenti lah, berhenti. Ada SIM card mau masuk? Tak ada. Orangnya di rumah. Okey. Kan lebih kira nak. Karena waktu Ini adalah tetap. Dia kan Hah? Enggak baju. Nah, enggak baju Rino tu. Nah, tu mana tu? Why? Nak meh. Ini ini apa? Nama aku naik mak ya. Ini naik mak. Dia bersuci. Pak, selalu mana baju dekat pada? Dok mandai. Mak, pandai aku pertama mak tinggi berapa? Ya. Ya. Tu mana menyerah tu? Kena itu semua teruk ni. Lebih hu. Ini apa? Bantuan depan ini. Real ni cukup. Mak. Ya nak. Ini gampang ya. Ya nak. Nak nak kalau ini. Ini ya. Beri masa. Getah. Ada XL. Bisi XL. Maksud aku, aku ka ngiga besai ga XL nya XXL. Tau XL. Tapi iya enda endu ngai ke ditu mak senang ba aku deh nya nya. One eternity later. Hi guys. Makan guys. Bede, bede minggu lepas hadiah baru datai guys. Thank you yo. Tapi aku berita ke yang Thank you nya nya beli hadiah. Thank you yo. Aku juga. Lawa. Kena vlogging guys. Nhỏ nhỏ jauh ah. Hi guys. Oh, macam jauh nya. No, automatic. Kalau lah. video tadi dok. Ah, Boleh score. berjalan. Ni mak nak pedok. Bawah dia. Buat birthday out. Siapa birthday kini? I tia. I, I tia. Ni malik ah. Nampak abang nak dapur. Macam jauh tak? Jauh jauh. Pelik hamba dah aku kata. Aku tak ada. Kan aku berjaman. Kan berjaman. Aku pada depan video jaman dengan tem mati apa sebab kan kamera aku pada aku sikon malik atau sikon malik aku main gambar berjaman. Simpan aku ni. Kan aku Sabar dia mah dia. Hai guys. Jadi kami tu baru pulai dari Laneng. Kita ngetu ngisi minyak nak lama. Udahnya lagi lapar tu. Kan udah ke KFC, si drive thru dia nak. Ini jalan tu. Hai guys. Nguji ke drive thru guys. Cho mam được tiêu. Hả? Mam KFC kak. Mam KFC kak tiêu. Kak. Kak, beka. Nah, namun aku vlog tau. Macam kia. Tunggu geng. Mau kaya? Asai. Ah, nyak kako. Nah, Hai. Mau kaya? Ah, satu dinner plate. Dinner plate spicy. Ah, satu dinner plate combo kejap. Oh, Enam, enam. spicy lah. Ah, tiga kan? Ah, ambil dua spicy, satu ori. Tiga set semuanya. Eh, bukan bukan, satu set. Satu set. Ayam ada Satu tiga. set. Kita Ayam. mau Dua spicy, tiga ori. Ah, ayam ada tiga kan? Ah, dua spicy, satu ori. Okey. Ah, Ada lagi? ah, yang asai kah? kasih ah, Asainya. Manuk sitai dua. kasih ge je. Sitai. Ah, combo rice plate satu ketol ayam. Satu betul ayam yang spicy ori. Spicy. Spicy. Spicy aja kan? Ah, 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 nah, nampak kan? tak kental. Bayar dekat kaunter. Ah, Okay. kejap. Ah, satu lagi wedges, add on nak cheesy wedges. Okey. Ah, Aja kan? ah, ni aja. Okey, bayar dekat kaunter dua ujung sekali RM36 sen. Okey. Yeah. Aku sebenarnya tak tulisannya. Aku lepas tu ketemu banyak banyak ke. Bukan bayar, aku sebut aku atau kontak dua bayar berita. Depan lagi? Okey. Okey. Oh, Okey. Ada sen? ah, kejap. Ah, ada kot. Rasa macam ada, ada. Rasa. Okey, sudah. Okey. Okey. Nombor tengok mau apa dok? Okey, dinner plate tiga, one piece rice plate tiga. Okey. Okey, masih. Wah, laju ah, laju laju. Nah, kena kita kan. Success guys. Order dinner plate ba KFC drive thru out. Laju ah, laju laju. Sikit tu aja. Sikit tu aja drive thru ba Sibu guys. Nya nya. Eh eh. Balance belum. Okey okey masih. Pahai ni sampai lalu. Dah nyak meh. Alamak, saya dah nusun nak. Pahai lalu ni ngambil. Keep the chain tu. Yeay, kalau medak drive thru detail. Drive thru nya ni. Senanjung aja an ni. Kesian ni aku nak kalau berjalan. Okey okey, jadi tau dah berjalai sehari-hari tu dengan betil ha, kita tapau KFC. Jadi kita dah pulang ke rumah. Dah tahu dah pukul 9. Lelak guys. Bye bye. Okey, bertemu baru rumah lah ke driving lah tu. Bye bye. Hai guys, itu datai di rumah. Lelak bejalai sehari-hari. Jadi tadi uh, kita bejalai nganjung niti ke klinik udah nya kita ke ngagai endur vaksin tapi dah laun enda nyadi laban dah tutup uhh udah nya kita bejalai makai meli hadiah ke mak sukses lah siti tadi hadiah telefon lah iya empai nemu lah nganti hari satu kita meda telefon ari aba ke ari aku. Aku empu bisi ga beli barang bukai tadi meda beli baju. Setidak tadi barang beli menantu iya tapi enda peda tu ai nyundang rekod. Ngagai rumah cina beli barang rahsia lah enda peda. Rahsia video tu maksud tanya ila udah bedeh. Enda ngawa udah bedeh enda ngawa. Ya lah. Iya kena ngerekod. Aku enda ari ngerekod. Kenyim da rumah cina ba atas ai. Enda kala tama kawasan nya. Ha? Atas ai ke? Atas ai meh rumah ka atas ai kata baka parit nya. Ka parit tai ai ba pasar sibu nya. Enda ku madah. Enda pasar kena meda lalu cuma mata ku kabur. Bos lelak bos tu tadi ari baking nginak tu dah. Lelak bos tu lalu tinduk tai ni. Okay guys, jadi asai ku nangka tu ja lah part 1. Kita bejalai meli hadiah kena ngintu birthday mak. Jadi nganti hari Sabtu gela uh, kita ngintu birthday, kita bertemu baru ah vlog. Jadi tau uh, vlog tu tutup lah part 1 tapi maya vlog tu pansut ila mungkin selepas birthday lah laban ngai ketemu ya ga kita nyu meli hadiah apa semua. Okay. Ketemu kita ila ba part 2. Okay guys. Bye bye.